questo, guarda. Lo facciamo da qua. Dove? Però vedendo i livelli segnati, guarda i livelli. Bellissimo! Complimenti alla guida! Allora io vado dal vitellino e poi voi. Salute!